Selamat pagi. Cara Jack Hammer bekerja. Ngangkut ternyata. Nyangkut ternyata. No, pacu body no. Jadi tadi nongolin kobok. Ah gitu. Iya. Gantian bermain ya. Ini Mas Pujiono yang lanjut. Nah gitu. Angkat. Big palu. Ternyata keramiknya adonannya lumayan keras. Tapi di bagian bawahnya cukup empuk karena tanah, jadi ngeblebes. Ya benar Mas Sudiono. Iya benar. Ya, mesin nancep tuh, lihat tuh.
Sudiono. Nah, tinggal tarik ke atas. Nah, lurus ya. Ini udah. Ini teman-teman itu lah.